Langtuk Timung pen Rina Terangpi asopo akleng Doctor Longmindar Timung methang LRS Diagnostics and Clinic akimi khuli ponsi Bokajan Municipal Board Chairman Sardili Bey arideng pen LRS Diagnostic and Clinic akimi kangpu pon. Lasonsi National Highway 39 pen meter 500 anbak kahelo Bokajan Police Station adung Dumukhia Bokajan along Doctor Longmindar Timung pen LRS Diagnostic and Clinic akimi kangpu. Adunthu Bokajan ahavar aphan isi birta keme mate tibok het keso kachelang adim kangpu pon thek ke Doctor Longmindar Timung aphan choro pajir kenangsot. Atheke ladak keso kachelang aphan mesen mesen avarsai piponji. Blood test, ultrasound, X-ray, ECG anparta kaprek kaprek aphanta chesik dangpon bomlo pusi alangli pen pherangke atum karju ahut nangpachinidun. Bangso clinic kangpu pon lake jasemet Karbi Anglong pen angtan keso kachelang dam kasiksak do-an pen isi kejok vanji aphan pu matha damsi kangpu ponlo. Keso kachelang ahem kahumri dam nangji apor lake adap porphai 8 pen ajo porphai 8 pusi Doctor Longmindar Timung pen pachini pon. 1st July 2025, la pini World's Doctors Day lo pini. Laso arni si pini pangden un pensi nelitum pini dak Bokajan angkang along la diagnostic center mate lapen clinic pini kangpu ponlo. Dak nelitum Bokajan Municipal Board Chairman akehai Sardili Bey alangli ta nangchetongsi phitha ke-er ta nangthanlo. Laso diagnostic center ke dak adung arai kaprek hospital along do mene, sitame nelitum ta ansose monit atum aphan kerap isi kipi mate methang ta business pen ta matha damlote matha damlo. Once ta main aim abang ke la public atum aphan pilo health care facility mate pilo reliable reports, blood test lahai, ECG punoi lahai isi reliable, isi quality kedo pen isi lahai report kipi unji aphansi itum la chongpu damlo. Si pini neliphan dak nangkehang iklo LRS Diagnostics Clinic along je pini inauguration do pusi Doctor Longmindar alangli nanghanglo ladak inauguration kori nangji pusi. Pini kori laso ateng pen neli ingpu ponlo, ingpu ponlo aphuthak ta ilitum dak Bokajan along isi mesen ason thekpon longlo, aphrang phrang ketheklong pon ke ilitum lahai test an sitame ilitum Dimapur, Diphu dam nangji. Non ke ilitum lahai ta dam nangnelo, dak amat longloklo lasi pini ke akeme arni pusi neli matha damlo, je Bokajan arat itum laso facility dak long ingpu pusi. Aro, pindola? Location? Pin abang ke lason henlo, dak ilitum Bokajan thana adung la Dumukhia. Dumukhia road alongsi do, lake Bokajan Municipal Board under si do, lasi lapuansi do-iklo. Sangti Dei pen Projen Terang, Karbi Anglong Live.